rangsak hano mana hanai busuk si kobon koso thik laika sini sikla sikli rok sini leader rok kabang mana sini han ibagi thei rika haifano tabu busang mongsa pano mania ko saimania bufru sini shoi te bu fan ganang sengrang kubu khungai asai fano buksawi fan ganang kok samabai thamjak lai manai sini do pano abono nasingi tongo o sikla sikli rokni bising teino phainai abo bukhawo imang tongo abo baino thangai tongo phaningetai tangsar samung khanalaya na